Dës Chrëschtzäit ware mir an de Käerjenger Cactus fir en Abléck an d'Organisatioun Tam Tam White and Friends ze kréien. Wéi dat funktionéiert an wat do gemaach gëtt, fannt dir an dësem Reportage eraus. Net all Familljen kënnen sech e Kaddo fir Chrëschtdag leeschten. Déi lëtzebuergesch asbl Tam Tam White and Friends fëllt dës Lück zënter 10 Joer a bréngt Honnerte vu Kanner, deenen et net sou gutt geet, Freed. De Fabien Olsem erkläert. Mä mär sammelen iwwer d'Joer Spenden u sech an dann esou Oktober, November fänke mär dann d'Aarbecht hannendrun un a mär sichen dann iwwer Foyeren, Office socialen, ASBLe wou et Kanner am Land ginn, deenen et net gutt geet an da sammele mär déi Kanner zesummen an dann deen Dag elo wéi haut oder d'nächst Woch kommen déi dann an de Cactus an da kënnen déi Kanner, kënnen d'Kanner hir Kaddoen eraussichen fir 100 Euro pro Kand an dono gi se agepak wa se wëllen an da kënne se se mat heem huelen. Tam Tam gëtt et säit 2015. Wéi ass et dozou komm? Maja, eise President hat deemools am Café eng Iddi fir einfach verschiddene Kanner, en hat Suen iwwreg, huet gesot, ech maachen eng Aktioun fir Kanner eppes ze schenken. An da hat en Opruff gemaach op Facebook, ob een ee kennt, deen e Kand huet, wou et net esou gutt geet. An du huet dat ugefaangen, am Ufank eng kleng Iddi fir 3 Kanner am Café an dono huet dat sech ëmmer méi entwéckelt an jo, elo si mer bei relativ vill Kanner pro Joer, déi mer sécher mat beschenken. Yannick, där sidd jo bësse mat eis duerch d'Rayonen gaangen. Wat ass är Motivatioun hei matzemaachen? Majo, meng Motivatioun ass ganz einfach, d'Freed vun de Kanner fir Chrëschtdeeg. Wann der jo matgaang sidd, da gesitt wéi frou déi sinn. Verschiddener hunn déi Méiglechkeet eben net eppes ze kréie fir Chrëschtdag an dofir si mir do. An alleng déi Freed an den Aen ze gesinn, dat seet alles zu deeër Fro. Mä d'Freed an d'Liichten an de Kanner hiren Aen, dat ass einfach ganz schéin ze gesinn. Ech mengen, et gi leider Kanner, deenen et net esou gutt geet hei am Land an ech mengen, déi probéiere mer domadder ze treffen. An ech mengen, mir hunn an deene Jore ganz vill Kanner gehollef, deenen et zu deene Momenter net gutt gaangen ass. An ech mengen, dat ass einfach dat, wat ee muss, dat een undreift, obwuel et ëmmer vill Aarbecht ass. Wéi vill Leit profitéiere vun dëse Spenden a wat ass Äre Message un si? Ech mengen, wa mer elo iwwer déi 10 Joer kucken, misste mer dëst Joer bei iwwer 3.000 Kanner sinn. Dëst Joer hate mer, well mer eis 10 Joer feieren, hu mer 750 Kanner u sech geholl fir dëst Joer eleng, wat enorm ass fir den Opwand, dee mer dofir hunn. Eist Zil ass, egal wéi vill ee spent, kann een ëmmer hëllefen. Ech mengen, et geet net ëm d'Zomm, mee et geet einfach, dass een hëlleft. An et ginn ëmmer Kanner, deenen et wierklech net gutt geet an do kann ee mat de klengsten Donen kann een do hëllefen. Eng vun de Famillen hu mer begleet, wéi si sech Kaddoen ausgesicht hunn. Vun Schong bis Spillsaachen war alles dobäi. Nodeem si sech hir Kaddoen ausgesicht hunn, hu mär si dann an d'Keess begleet, wou si hire Bong ageléist hunn. Moien, wat krut d'Kand da vu Kaddoen? Bah, d'Kand krut e Bauerenhaff, krut e Bollerwagen fir seng Spillsaachen dran ze man, eng Gittar an en Auto. An wat wëllt der zu de Spender soen? Bah, villmools Merci, dass et sou eppes gëtt. Ech mengen, ech fannen et schéin, dass och d'Kanner, wou aus Famillje kommen, wou d'Situatioun net sou ass, dass lauter Kaddoe kënnen kaf ginn, och d'Méiglechkeet kréien, e Kaddo ze kréien. An ech fannen dat wierklech eng ganz, ganz schéin Aktioun. Voilà.